faire voyager un petit peu. Il y en a-tu qui ont déjà été sur la Côte-Nord? Oui. OK, je commence là. Couille tout le monde. Mamou, que le bistrot de Paris. Salut tout le monde. Tout le monde ici dans le bistrot de Paris. Mystère, les me donne la poésie, le slam. Il n'y a rien de plus beau dans la vie que la poésie et le slam. Le gouvernement a décidé de perdre le Nord pour du pétrole, de l'argent et de l'or. Avant son arrivée, mes amis Inuits étaient libres. Ils conservaient la nature dans tout son équilibre. Toutes ces mines à ciel ouvert qui minent leur esprit de poussière, fécondées avec l'aide du politicien et d'amis de parti au cœur de pierre. Vous violez cette terre du nord au nord en pensant me faire taire. Moi, je reste solidaire avec ceux qui l'habitent que je considère comme mes frères. Vous l'exploitez pour vos propres envies sans même tenir compte que vous me tiennent tous en vie. Trop de consommation, ils n'ont que deux yeux pour leur matériel. On est en train de perdre le nord et les enjeux sont réels. Vous voulez ces ressources pour votre génération, mais ces terres nourrissent depuis des siècles toute une population. Vous mutilez, ça paye, puis pour eux, il ne reste que des miettes. Vous voulez déraciner tout le Nord québécois sans tenir compte de leurs croyances et leurs lois. Mais un jour, vous comprendrez que l'argent ne les corrompt pas. Allez dans leur cimetière, leurs ancêtres surveillent chacun de vos faux pas. J'ai compris que pour nos gouvernements, c'est une question de business. Ils font leur pute comme les chines devant ces compagnies qui nous appauvrissent. Ne venez surtout pas me faire croire que cette terre nous appartient. C'est plutôt grâce à elle qu'on remplit le pouvoir d'air à chaque matin. De 2004 à 2011, mes amis Inuits de Petsanet me l'ont dit. Leur peuple en a marre. Je me fais l'avocat de leurs mots et j'utilise les miens. C'est mon art. Mais on connaît vos tactiques, celles de politiciens obsédés, là où il y a des mines, où l'air est pur, vous voulez tous les posséder. Vous faites tout ce qu'il faut pour déboussoler, polluer leur chaîne alimentaire, votre petit cul bien au chaud, assis dans sa chaise de cuir sur la colline, les parlementaires. Le gouvernement a décidé de perdre le Nord pour du pétrole, de l'argent et de l'or. Moi, durant 8 ans, oh que oui, j'ai vu sur la côte nord toutes ces montagnes protégeant les plus belles rivières, mais à cause de leurs mines à ciel ouvert, lièvres, castors, orignaux et poissons ont maintenant le cancer. Nos ressources naturelles s'épuisent trop rapidement et ça, c'est évident. Tout ça pour construire vos tours où coule leur sang dans votre ciment. Si mentir est votre verbe préféré, polluer avec vos mines est votre plus grande qualité. Les rivières se noircissent, les épinettes tombent. Ils partiront bien un jour, mais n'ont rien dans leur tombe. Les libéraux s'en réjouissent, car leur dollar monte. Creuser des mines à ciel ouvert à leur place. Moi, j'aurais honte. On sera tous accusés, car la terre fera son dernier tour d'honneur. Je veux juste vous rappeler qu'on va encore nous accuser pour vos erreurs. Le
ici de perles de l'or pour du pétrole, de l'argent et de l'or. Sur cette terre, il y a ceux qu'on appelle Inuits qui trappent la sagesse, enclôturés de vos barbelés imaginaires, prisonniers de vos gestes. Qui protège ces territoires depuis la nuit des temps? Ils habitent ces terres, caressent les rivières depuis au moins 10 000 ans. Ils se nomment Cri, Inuit ou Inuits. Ils sont fiers d'être des défendants contre tous ces gouvernements qui se disent les prétendants. Avez-vous pensé à tous ceux qui habitent ces forêts? Vous avez mal calculé l'impact de leur mine et de tous ces rejets. On ne peut la posséder. Cette terre, elle nous a tous élevés. On doit la protéger. Elle est la mère de toute l'humanité. Le plan Nord, je m'y oppose et c'est pas de la narration. Le plan Nord repose sur une seule génération. Je m'y oppose et appose mon appui à toutes ces nations. Je vous propose à vous tous ici de mettre fin à cette ségrégation. À Gouanec, à Cheka, ces exploiteurs disent mes amis Inuits. Le gouvernement a décidé de pendre le Nord pour du pétrole, de l'argent et leur mort. OK, cool. C'est un texte qu'on m'a commandé pour la Saint-Jean-Baptiste, fait que j'en fais une primeur à soir. J'aimerais savoir votre feedback avant que je me pète la gueule sur un stage dans quelque part qui s'appelle Brossard. Ah, c'est une rime, ça? À quelque part qui s'appelle Brossard. OK. Nous sommes le Québec et notre devise, je me souviens. Et je me souviens de ceux qui nous ont accueillis à bras ouverts, nous ont soignés, étaient notre soif par l'eau de leur rivière. Je te salue, toi qui s'appelles Inuits, Cri, Huron, Algonquin, Atikamekw, ma devise. Je me souviens et je leur dis, vous êtes le Québec. Et je me souviens de tous ces immigrants européens qu'on a baptisés colons, qui ont défriché et ensemé ces terres à la sueur de leur front, qui en ont eu un de bœuf pour garder cette langue bien vivante, l'ont dotée d'une grande qualité, soit celle d'être un jour indépendante. Ma devise, je me souviens, et je leur dis à eux tous, vous êtes le Québec, et je me souviens. Je me souviens de toutes ces grands-mères faisant leur pain, de leurs hommes labourant la terre avec leurs immenses mains, pour que toutes leurs jeunes semences, baptisées Joseph, Arthur et Lucien, aient tout ce qu'il faut et mangent à leur faim. Je leur dis, vous êtes le Québec. Et je me souviens de la langue française aux accents italiens, de toute leur bouffe multicolore et du rouge de leur vin, de leur amour pour leur four, de leur immense jardin, et de tout leur restaurant poussant comme des petits pains. Je leur dis, vous êtes le Québec. Et je me souviens de l'accent de Joubert, ce merveilleux comédien, de l'arrivée de nos cousins français, de l'odeur de leur drôle de fromage et du goût prononcé pour le vin et le cabotinage. Mais je leur dis, vous êtes le Québec. Et je me souviens de ceux d'Haïti, d'Afrique et de leur goût pour notre langue française, de leur musique, leur danse rythmée à la couleur des Sénégalaises. Et je leur dis, vous êtes le Québec. Et je me souviens d'un certain Jack Layton qui a bien compris les Québécois, qui a su s'intégrer et utiliser tous nos patois. À tous les Jack Layton d'ici, je vous dis, vous êtes le Québec. Et
Je me souviens de tous ceux qui ont voulu défendre notre langue. Dès le débarquement, ils ont servi d'offrande. Ils ont été déportés sur l'autre continent, laissant derrière eux femmes et enfants. Je leur dis, vous êtes le Québec. Je me souviens de toutes leurs femmes attristées attendant leur retour, de toutes leurs pleurs et leurs cris et de la perte de leur amour, de toutes ces veuves qui ont tenu la famille à bout de bras, fait l'éducation de leurs descendants en guidant leurs premiers pas. Et je leur dis, parce qu'il y en a quelques-unes ici, elles sont le Québec. Je me souviens de tous ces artisans et artistes d'ici qui ont représenté et qui ont représenté le Québec dans d'autres pays. De Tiblan Richard à la Boduc, mangeant pas toujours à sa faim, couchant même sous les viaducs. De Fernand Gignac à Jean-Pierre Ferland, des colocs à Sainte-Peuplaine, de Raoul Duvier à Fred Perrin, tous ont convaincu les Européens que le français d'ici, ben, c'est pas américain. Et je leur dis, vous êtes le Québec. Je me souviens des Chartrand et Lévesque, Miron, Vignogo, Vinferron, du rêve de mon ami Falardeau, qu'on écrit l'indépendance de sa nation. À eux tous, je leur dis, vous êtes le Québec. Peu importe nos origines, tendons tous nos mains et gardons en vie le français, notre langue de demain. Mettons hors tension toute cette tension qui électrocute notre nation, peu importe ta provenance, t'es mon ami, car aujourd'hui on est tous ici pour célébrer ce qui nous unit. Et notre devise, nous sommes le Québec. Merci.